Assalamu alaikum bizden kanalın görüşçülері. Çalpыңızдарга Алай жергесинен салам. Бүгүн Алай Гүлчө мол базары. 17 ноябрь күнгө 5-күн. Жумаңыздар маареп болсун. Тугандар бүгүн мындай топоздор аябай көп түштүр. Эркек топоз, энелери, мамалактар аябай көп экен азыр. Сиздерге чекеден бааларын билдиребиз. 23 миң сом болуп тур мына тайлар. 23 миңден. Topozlar. Topozdun eyleri görünbeyt hazır. İyisini taap, bağlarını biliriz. Бұл жақ жылқы базар тоғанда тайлар аябай көп түштүр. Азыр таладан тайлар бармалып, жаса сатылып аткан багалда. Мынау Торбок базар. Мынау жер Бука базар, наркы Торбок базар, наркы Ат базар. Мынау жақ Кой базар. Буканы қаншада атасыңар? 80 миң сом кем отыр Буканың бағасы. Адам баштайлы мына Буканың бағасы 80 миң сом дейді. Кеме олатты одан. Тай базардан баштасақ біз, Торбок базардан баштасақ ба. Тай жақтан бір екеуін сұрайлычы. Тай қанша oldu? 22 миң сом. Еркек пе? Еркек тай екен 22 миң сом болып тұр, сатылып тұр. Мынау тайлар қандай екен? Тайларды қаншада отасыз? Қанша oldu? 3 тай 100 миң сом болып тұр. 30 қаншадан, ha? 33'ten. 100 миң сом болып тұр 3 тай. Шөтен ұрғачқа. 33 миң сомдан болып тұр. 17 кетті сұрауға 17 миң сом сұрауға чөкар бұлаштап тұр 17 миңге бербейді әткен Çöker benim balası okşaydı ha? Çöker balı başlap тұр. Торы байталдың баласы. Atası çatası. Атасына торы. Bundan da ol bala ol ketçiler var sen baştalım. Bittersin. Tatlı. Qancha oldu Sultay? 24. Erkek? Urg'achda ekan 24 ming so'm bo'lib tur. Qancha oldu sizlar? Qancha dadasiz? 100 ming so'm deydi. So'yishga kanalizatsiyamiz. 100 ming. Oy men toshla ketdim. Taydı qanchada otasizlar? Taydı masi qancha ekan? 25. 25 ming so'm deydi taydı masi. Erkek tay ekan. Qancha taydı masi? Erkek mi?
30 ming so'm deydi erkeklar ekan. Narxisichi? Ha? 27. Qancha oldin ol? 39 ming so'm bo'lib turibdi ol. Erkek ekan. Mana qarasin 27 ming so'm deydi. Qarasin. Narxisini 30 ming so'm deydi. 5,5. Çirma jetiga al deydi. Erkek. Sen qancha tutasın? 35 lira. Erkek mi lan? Qaratayda 35 ming so'm deydi bas. Qancha 5 so'm talashlasanglar-mı? O'rtasidan bo'lib qoladi. 27 dedin 5 so'm. 27 dan 5 ming so'm qo'yib berdi. 500 so'm qo'yib berdi dedi. Narxi qancha demiş? 70 kam. Urg'achi? 70 ming so'm kam bor deydi buni. Urg'ach. Bunaniki. 70 ming so'm kam bor. Sizniki qancha tay? 30 ming so'm. Erkek urg'achi? Ha. Erkek tay ekan. Mana taydın bahası qancha ekan? 45. 45 ming so'm deydi. Kalta tay ekan, ha? Qulun bu. Narx kalta. 45 ming so'm qulun ekan. Ay yaxshi. Qayoqdan olib keldingizmi? Şerdiki. Gulchonovkani sher, alaydi. Mana qancha deysiz? 65. 65 ming so'm deydi bu yilqini. 65 ming so'm kalta tay ekan urg'achi. Sağın uylardan dağı bağlarını bilip vereli azazdan. Yukarıdan görelim. Bunal turpoqlu uylar, bunal 100 ming so'm deydi. Jaş turpoqu bilan. Turpoq erkek ekan. Şu turpoq ikinchi turpoqu deydi. Bahası 100 ming so'm. Jelim boshlar ko'ringizlarchi. Mana uydu 120 ming so'm deydi. Bu 4-chi turpoq ekan, mana turpoq, chatqan turpoq. Mana shuncha, nima kerak? Bunun turpog'i da erkek ekan. Bahası 120 ming so'm deydi. Bunun jelinderi ayvay yaxshi ekan. Bazarda çocuk uyuyor ki. Qanchaga bo'l oldu shul? 80 ga. Qancha turpoqi? 80 ming so'mga bo'l olib turishul. Turpoq to'y. Turpoq ikinchisi ekan. Alvana satsanız 85. Alvana satmaz. Turpoq to'yda qancha otasiz? 70. Qancha turpoq ekan bu? 300. 70 ming so'm ekan. 3-chi turpog'i. Turpog'i erkek urg'achmi? Urg'ach ekan. Üçüncü turpog'i deydi. Ularni qanchada otasiz? 50 ming so'mdan deydi. Bular qisir bu, bo'z bu? Jazda bo'z, jazda to'ydi. Kechira bo'zda, jazda to'yda. Qayerdan olib keldingiz bular?
Pravda. Pravdadan mı? 50 ming so'mdan kemi var. Tak, Nalcı'da kısır soyuşka. Uylarda kuşlar da içine tartıp keteli. Torpoğu mene 70 ming so'm etdim nani. Torpoğu mene 70 torpoğu açken. Qancha torpoğu ekan bu? Qancha torpoğu? 3-chi ekan, 3-chi torpoğu ekan. Va oldu? Qanchaga berib berdingiz? 60. 60 ga berdingizmi? 2 vaqtda. Ova. Жақсы. Torpoğu o'xshashgan o'zini, ha? Oldu. Buna kadar şey. Bunaqa sevimiz uylar. Oldu buna kadar şey. Şu ana koşandı. Erkek özüm zaten koşandı. Uy qancha oldi? Uy qancha oldi? Ya sizdeki kızıl. Qancha do'tas? Qanchaga ketdi? Ha. Soyulup tarazaga qo'yilayotgan bo'lib ketibdir. %50 kilo verir ekan mı? 150 kilo verir. Bir ata. O çeçen ondan çıktı. Ya buna qara uy qancha do'tasizlar? 70 ming so'm betni qara uyda. Allah'ım kim oldu ne tote? Bayla o evde şey. Olacak torpoq bozar tumanlar torpoq. Qancha do'tasizlar? 40 ming so'm kemi borda turg'achi torpoq jag'unajimmi? 1,5 ekan, ha? 40 ming so'm kemi bor deydi. Alani qancha do'tadi? Bundalar shu. Alani dilar 40 ming so'm kemi bor. 1,5 yaşarlar ekan. Kelaman? Kelaman? Kela. Torpoq qancha do'tas? 26. 26 ming so'm. 1,5 yaşar, ha? 26 ming so'm deydi turg'ach torpoq ekan. Torpoqlarning bahası qancha ekan? 27 ming so'mdan deydi. Urg'ach torpoqlar. 27 ming so'mdan. 25 ga bir deydi. Biraz bol versen al. Allah. Allah deve o ha. Zasma. Bazıları 20 lira oradan etkiledi o senin demen mübayil. Bunlar qancha deysizlar shunlarni? 30 kemi var. 30 kemi var. Şivi spor odasında deydi. 30 kemi var, 30. Urg'achi. Qancha kemni al? 16 ming so'm deydi urg'achga.
16 ming so'm. To'rpoqlarda qancha deyapsiz? 22 den buna yok. 17 den. Ana ökö 22'den. Buna ökö 17'den. İki çekedeki 22'den deydi. Ortadagı ökö 17 ming so'mdan. İki çekedeki çoğun 22'den. Tak, emi erkek torpaqtordun bağlarını bileli. Urgaç torpaqtordu gördüңүздөр. 20'nın tegereginde eкен da. Lazı torpaq pazarına geldik. Erkek torpaqtın bağısı qancha ekan? 26 ming so'm ekan. Bu erkek torpaq. Torpaqtı qancha deyapsizlar mani? 40 ming so'm deydi. 1,5 yaşar torpaq o'xshaydi. Bağısı 40 ming so'm. Topozlar qaraychi, esi keldi ekan. Ya qanchaga bağıldı lan? Ay. 31 ming so'mga bağıldı dedi. Boz torpaq. Ekoni qancha deyapsiz? 75 gibi. 75 ga berem deydi. İki erkek torpaq. O'xshash. 75 ga deydi. Mal 75 gibi. Tuğandar, Alay jergesinde mынандай тараза kuruldu. Janagындай semiz soyuşqa деген malдарды şu tarazадан өткөрүp, qancha kilogram chiqqanын, qancha et bergenin, qancha so'm bo'lganini şudan tekshirib olsаңыздар болот. Emki ozarga semiz malдар bolsa, rashot alып kele bersеңиздер болот. Tarazа kuruldu. Bir jagынан kirgizesizler, salmagын bilip, bağısın bile olasızlar da bir janan çalıp kete beresizler. Mına ушундай тугандар жаңылык. Алай жерgesinde ушундай жаңылыk, тараза. Çoğun uylар болобу, бука, жылкы, кой, ечки бардыгын тарта берет. Дыйкандарга дагы жакшы, алып сатарларга дагы жакшы, касаптарга дагы жакшы да. Бири-бирин алдап кетип болбойт, наразычылык болбойт. Malыңыздардын салмагын билесиздер, баасын чыгарасыздар. Жетелеп кете бересиздер.